وخصوصا سيدنا الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدنا الشيخ عثمان معدني، وإلى سيدنا الشيخ السبعجري، وإلى روح جميع مشايخنا ومشايخكم. شأن لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita kembali bisa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ini diwajibkan kepada kita barataan, yaitu tadi sembahyang maghrib disertai dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Kemudian setelah itu kita teruskan rutinan kita, majelis kita di setiap malam Sabtu antara maghrib dan isya, membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin, tentang adab-adab orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan barakah kita berkumpul bersilaturahmi ini, segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, rezeki dimudahkan oleh Allah, anak-anak kita jadi anak yang saleh, salehah barataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian kita kembali menyambung masih adab-adab orang nang menuntut ilmu, yaitu nang ke-10 pulang. Hendaklah orang yang menuntut ilmu itu selalu bersifat wara. Napa wara itu? Yaitu berhati-hati dalam segala halnya waktu menuntut ilmu. Jangan sembarangan ya kita. Wara tu hati-hati talanggar atau hati-hati dalam bidang makanan atau tajumput-jumput ampun kawan, itu kada boleh. Karena kita ini menuntut ilmu agama. Jadi jaga tu pang sudah, wara tu hati-hati. Sehingga tiada terjerumus ke jurang keharaman. Karena ada riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من لم يتورع في تعلمه ابتلاه الله تعالى بإحدى ثلاثة أشياء، إما أن يميته في شبابه، أو يوقعه في الرساتك، أو يبتليه بخدمة السلطان." Artinya, siapa yang tiada wara dalam menuntut ilmu, kada hati-hati, sembarangan, sandal kawan dipakai, iwak kawan habis, kiriman kawan mana, anu, kena kita imbah asar makanan lah, aku dapat kiriman ayam, alhamdulillah, tuh kawan ada datang mahaul arwah kai ja di rumah, nah kakawanan nih makan ayam kita aja. Sudah masak nasinya, ya kalau ya cek, nah, sekali datang malihati di lamari, hilang seikungan ayamnya. "Eh, mana ayamku tadi?" Ya, maka kawanan mahadangi sudah. Bahari suah kejadian lagi sekolah di Ibnul Amin Pamangkih tuh. Nah, Jarang lo santri ini makan ayam, jadi kuitan ini kaganangan anu mahaul, ya kalo, imbah mahaul diantari ayam, nah, sudah dipagat-pagat jua sudah. Nah, datang mah. Jadi kita makan ayam ini babawaan sakamaran, aku dapat kiriman makanan kita imbah asar ini. Sudah nasinya masak, handak maambil ayamnya aja lagi dalam nang lalamarian khusus barang-barang nang barang-barang simpanan kita nih, masya Allah, hilang, mun pipiringnya kadada. Wah, jar kami menangisan lagi sudah kakawanannya nah. Jadi siapa maambil nih? Kena maghrib kita cari. Maghrib imbah tuntung, kada bawiritan kada, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Kita intipakan siapa nang makan ayam. Urang kan imbah isanya makanan nih maghrib. Ada seikung, ayam siapa tuh, jar kawan. Anu, nukar aku semalam ya, makanya kada boleh keluar, di mana nukar. Udah, nih ayam ikam ya lah jar. Ya ai, jangan, lalu bah, dihukumakan buhannya bahari. Nah, pang biasa ikungan maambil. Nah, sian, napa garang ikam maambil? Ulun lawas kada makan ayam, ya sama ai, aku gin kada makan ayam jua. Jangan bepadah kaya itu nah. Mun kada dapat kiriman lagi jar, sama ai jua aku kada dapat. Nah, nang kaya itu tuh, itu kada wara ngarannya. Ke masigit sandal kawan dibawa, tapih nah, tapih kawan siapa kada, anu tapih ikam kupakai lah jar. Sudah dipakai hanya bepadah. Nah, itu kada wara ngarannya. Kalau kita kada wara di kampung tuh ya nang rambutan ya kadang-kadang di higa kapala saurang nah. Petik. Hanya diberiakan urang ya, yang ini yang parak kepalanya aja. Nah, lantur ke jalan ya, nah, sambil bamobil, nah, ya habis satundunan anu nih asam mangga nang sangkut kana kapala, kita tariki barataan. Nah, jadi itu kada wara, walaupun hukumnya kada mesti haram ya lah. Wara ini kada haram, cuma syubhat. Syubhat itu parak haram sudah, parak haram sudah. Di antaranya nang kada wara tu lah, urang nih belum makanan lagi, makan bedahulu. Belum berdoa selamat lagi urang, makanan sudah. Anu, kaina makan, berdoa dahulu. Lapar surang aja. Nah, urang salamatan tuh kada wara ngarannya. Warik ngarannya ngintu. Kadang-kadang kaya itu kalau kita disurungi urang, kaina dulu santai ya nah. Nang biasanya ini apa ya, nang memakani nih tukang kaut. Nah, ya. Nyamannya sambil mengilaui itu nah, belum didoakan, belum lagi didoakan dahulu. Jurang taqabbalallahu minkum ya. Jadi jar tuan rumah ya bismillahirrahmanirrahim, bismillahkan sudah. Bismillah. Nah, iya halal lah sudah barataan sudah. Nang tadi nang makan badahulu nang kada bapadah nih warik ngarannya. Kada wara kaya itu nah, kada hati-hati. Kalau urang mangaji nang kaya itu tuh lah, anak kita kah, kita kah, bila sakulah nih belajar ilmu agama, ya kada pendapatan tuh. Kada hati-hati makanan-makanan. Sandal kawan dibawa, tulak bacapal, bulik bakarpel. Nah, kupiah kawan dipakai. Jadi nang kaya itu tuh ngarannya kada hati-hati dalam makanan. Ujar Nabi kita, bila urang nih lah, siapa yang tidak wara dalam menuntut ilmu, kada hati-hati tadi teh, sembarangan, maka membalakan oleh Allah Ta'ala dengan tiga bala. Jadi Tuhan uji lawan urang nang kada wara ni tiga macam bencana bala. Yaitu nang pertama dimatikan ia pada waktu mudanya. Nah, kada panjang umur. Bila kada hati-hati waktu sekolah nih ya lah. Nah, sepeda kawan dibawa bedahulu, abut kawan mencari, manakanya bawa bedahulu. Nah, mana sepeda, nah, setengah harian mencari sepeda. Sekalinya jalan jar kuitan, ini sepedamu di halaman nih, di rumah sudah sampai. Ah, siapa bawa? Ku bawa bedahulu kawan ai jar. Nah, itu hati-hati mati bujang ini. Jadi dibalakan oleh, ujar Nabi kita, dibalaakan kaina urang itu dengan dimatikan ia pada waktu mudanya. Nah, kada panjang umur jar urang itu, hati-hati tuh kita. Innalillahi, padahal si umur hanyar saanu aja meninggal aja. Urang bahari lah hati, urang ulama bahari ya Allah. Itu di antaranya mungkin waraknya buhannya tuh. 90, 100, ada nang 120. Nah, umur nih alim ah pulang, nah, tuha sudah. Majar, kawa masih. Masya Allah. Oh, sidin tu dasar bujur. Wara menuntut ilmu. Waktu sakulah tu kada sembarangan gawian, amun kada ampun saurang, kada tu pang sudah. Bila kada pasti urang maijinakan, kada wani makan dahulu. Oh, dasar panjang umur. Wahini han urang itu pang sudah, lambat maambil tadahulu ko, tiwas lambat jar. Jatah kawan habis. Nasi tu lah cukup misalnya 1000, 500 ja habis dah. Napa munang mambawa tiga piring saurang nah. Yang pangantinan tu lah sapi, nyumbali sapi, pangantinan. Jam 9 habis sapi sudah. Tamunya kada kelihatan lagi. Kira-kira napa ya urang pangantinan tu biasanya? Itu nah tukang nang anu ni nah mambawa palastik hirang. Bawa bulik. Sawat sama-sama kena ada nih pian bakurban nih. Nah, nang tukang petugas-petugas tu dihahar kantong bubuhannya nih. Ya lah, nah, tak, tak. Nah, ini di bawahnya ada anu nih, gasan manungkih kayu nih di bawah nih. Ini plastik ganal di sebenarnya, plastik kantungan dah. Tak, tak, ya. Nah, entah. Buat, tak, tak, ya. Nah, alahan pada nang kana kurban, bulik 5 kilo membawa nang kakaitu haja. Nah, itu subhat hukumnya. Dan bisa haram itu sudah. Ya belum dibagi lagi, membawa sudah. Ada pang di sini kira itu nang di Barabai haja ada. Nah, nang petugas-petugas nih, ya lah, mun kena anak makan, bini makan. Ya nang Yasin tadi hanya membuka Yasin menguap sudah. Kulir beribadah. Imbah hari raya sunyi langgar. Masigit sunyi. Kakanyangan barataan nah, makan berkah banar sapi tadi ja kada nang turunnya. Bah makan daging jakanya. Nah, nang daging nang anu tu halal banar tu, tu berkah, daging kurban tu berkah kita ambil. Nang bakurban kan ambil rasai jua, jangan kada merasai. Karena berkah itu. Ya, nang kada berkah tu ya nang membawa plastik badahulu tadi tu. Nah, itu tentu kada wara ngarannya. Bila kaya itu tarus lah, hati-hati mati muda gina. Dalam menuntut ilmu nih lah. Amun nang haharian bikinnya jangan, itu jangan. Pokoknya bila urang kada membagi jangan dahulu. Dihalalakan urang nah sudah. Janganlah. Nah, itu kada wara ngarannya. Nang kadua, atau jatuh ia pada kampung orang jahil. Kalau bahasa Arabnya au yuqi'ahu fir rasatik. Jadi lah ini hadisnya ada dalam kitab Ta'limul Muta'allim tu lah. Bila urang tu kada wara dalam menuntut ilmu, sembarangan gawian, sembarangan kawan ampun saurang jua, ampun makanan ampun saurang, kada tahu ai. Kada tahu halal-halal haram nang pasti tu nah. Ambil barait kada tahu ai. Kena urusan bepadah kaina bedudi. Pinanya ikhlas haja pang sidin ni jar. Pinanya beriakan sidin hai kalo jar. Jangan dahulu, amun kada bujur-bujur padah dulu. Telepon nomornya, ada nomor HP-nya. Ini beriakan sidin kada. Jangan tapi nang kita bakandaraan, duduk di warung minum kopi. Misalnya tukang sayur ni gugur iwak 2 kilo teplok aja. Eh, tukang sayur sini, nih, nih ada gugur. Urang bapadah ni kada, diaman ai. Nah, rajaki am jar. Hanya rajaki pang nang ngintu tuh. Ya subhat hukumnya, ya kada wara ngarannya itu. Nah, kalau urang nang menuntut ilmu, ya ulun kakanakan di pasantren tu lah. Bila dalam waktu sakulah nih belajar nih pada ilmu agama tu lah, tapi kada hati-hati gawian, ia akan jatuh pada kampung orang jahil. Maksudnya apa ya? Inya tu kaina badakwah, maajar, uma di kampung tu bungul barataan sakampungan urang. Bari urang duit kada, badua, batiga. Di mana pian wahini guru jar anu nih? Ya aku nih di Maluku jar. Di Irian Jaya, ka hutan di situ nah ada nang kampung tu pang maajar situ ulun jar. Guru-guru kadada, sinyal kada sampai, jadi nang dilajari kada paham lawan ilmu, kada mangarti. Bila nang kita nang kasungsungan azan tawa kurang, lakum jar tawa kurang. Nah, kada kaya kita di Banjar lih, jahan. Mun di Banjar nyaman banar ja. Bila jam 4.30, nah, bismillahirrahmanirrahim. Sabar sana, ya arhamar rahimin. Uma, di wadahku tu ikam ja. Bila kasungsungan mambuka mik, tawa kurang langgarnya. Uma sudah ya Hayyu ya Qayyum, kada yang datangnya. Maajar mangaji nah, bubukahan. Ada yang bisanya mangaji nah, malajari. Kalau kena dibari urang baras kah, dibari urang duit kah, dada sambati urang wara kita haja. Ada ikam tu lih jar anuan, pas banar badiam situ, kita pakai banar ilmumu. Bapala kita mun maajar ni, urang banyak ni lajari. Ada nang kawan kita nang misalnya nih, misal nang ada nang kada wara dahulu nuntut ilmu, ya sakada tih. Asa kada bermanfaat, lawasnya sakulah tapi ilmu kada ada yang menerimanya. Kemudian pulang ya adab kada tahu diadab urang. Kada ada tuan gurunya, sinyalnya kada sampai situ. Diandak oleh Allah Ta'ala tugas berdakwah di kampung nang urang jahil barataan. Nang kada mengarti tu nah. Mun kaya kita ni kan nyaman ya kalo. Nyaman, cuma nang di kota, nang di bawah-bawah sana tu nah. Nang di dusun-dusun situ mah, ya. Nah, tapi jangan dipadahkan pang bila urang nang ka situ-situ tu, bah, tu bubuhan nang kada wara, kaytu jar. Itu jar nang dikirim-kirim nang ka desa-desa nang tu jar. Tu nah jar guru semalam nang, nah, jangan jua nah itu ya lah. Cuma kita nih, gasan kita nih, bila kita nih bisi anak lah menuntut ilmu agama, nak lah, mun kada ampun ikam jangan, sabar haja, abah ngirimi ai duit ha kina. Ini duit lamari, di lamari kakawanan ada haja 1.500 rupiah, buati nah, nukar pintol kina. Ada mahitung kada, nyucuk pintol nah, cup, cup, cup. Berapa man pintol man, berapa? Rasanya 13 pang jar. Rasanya apa, dua kali bihira sudah 13 biji lah. Mariga sudah. Nah, sian kada mau sugih itu. Nah, dua. Jadi maksudnya apa ya? Diandak dia itu di tempat nang dusun, diandak di tempat urang nang kada tapi handak belajar ilmu. Kada payu ilmu kita, kada bermanfaat. Kada saurang mandatangi, hanya tu gin saikungannya belajaran. Libur apa ai nya. Mana kada mangajian kah, hujan kada, panas kada, libur lah. Nya, nah kita bediam seminggu sakali tu pang maajar. Ada nang ada ni nah, saban hari urang tapakai ilmu saurang. Nah, mungkin dia waktu menuntut ilmu wara. Mungkin nuntut ilmu inya hati-hati. Nang mana kada nang hati-hati itu kaina diandak Tuhan di dusun gitu maksudnya. Dua. Yang ketiga, ujar Nabi, bila urang kada wara menuntut ilmu, diuji dengan berkhadam kepada sultan. Nah, jadi anak buah. Nih, nah. Apa, suruhan wara, saurang ni alim. Anu, Pak Ustaz, tolong nanti Ustaz ya, tolong pian anu, tolong ya. Ulun anu, nah, saurang anu, jadi hambanya wara. Siapakan gini ya, padahal saurang mangaji, sakulah tinggi, jadi susuruhan oleh nang kada baadab nih. Jadi kita nih lah menuntut ilmu misalnya itulah kada tapi wara dalam belajar nih. Ujian nang katiga diandak Tuhan gini apa ya? Berkhidmat lawan raja. Jadi susuruhan maksudnya itu. Bah, paguruan. Jadi di anu, lagi di majelis, nah, tapi bila di kantor, eh, kam nah, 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 nah. Modalnya tuh nah, anu kita nih, nah, agama kada ada harganya lagi sudah. Nah, jadi susuruhan raja, raja nang ini jar ulama raja nang zalim. Jadi kita malihatakan kada tia anak buah kita, anak buah sidin handak bapandai macam-macam, ampihi sidin begawi. Maka sudah tatanda tangani PNS ha pulangnya, apa pang nya. Nah, mudah nang kaya itu tuh. Jadi khidmat lawan raja sehingga kita melihat kezaliman-kezaliman tuh melihat. Kada kawa menagur lagi saurangnya, aku begawi di sini pang, kaya deh. Nah, itu tuh. Ilmu kita nih nah kada tapakai lagi sudah. Bahkan tukang cariakan dalil nang mahalalakan aja. Anu guru, cariakan guru kina dalilnya. Bolehlah benyanyian nang bara bara biri, cari dalilnya kina kalau ada membolehkan. Ada kawan ma-WA ulun, guru aja anu ja di WA-i bubuhan anu aja. Cariakan dalilnya sampai dapat. Ini kita diserang urang nah, kita dianu bubuhannya nah. Untuk undang cari dalil apanya lagi? Udah, sudah menyerah aja, tiwas tuh kecolongan ngarannya. Nah, ya lah. Nah, jadi mencariakan. Ada ai guru ai, anu nah, ada apa ai, Pak Haji, ada apa ai nang bulih haja bejugitan asal jangan nang anu aurat tertutup haja, bulih haja nang kaya itu. Jadi cari-cari, nah kan kita sekolah menjual hukum kita, dah berdiam haja lagi sudah. Nah, jadi begawi lawan raja nang ini maksudnya tuh ya tadi tukang cariakan nang membulihakan adakah khusus ada tuan guru nang mahalalakan nang haram. Jadi bila handak mancuntan tuh udah salamat dulu. Mudah-mudahan pian dapat barataan. Buhan polisi taguring barataan, satpamnya guring, dah kita bawa ke sini, sumbangakan lawan fakir miskin aja. Nah, mancuntan ada jua tuan gurunya nang kaya itu. Nah, mudah nang kaya itu tuh lah. Jadi bahidmat lawan raja, tapi napa ngarannya tuh nang membulihakan nang kada bagus, kada bagus tadi itu. Tajual ti hukum tadi teh, tajual hukum gara-gara kita kada maihakan tia sidin bari duit, kada maihakan tia anak buah sidin. Nah, banyak lah situ guru-guru lah, banyak ai, tapi bediaman kaya apa pang lagi. Nah, sudah nian urang sudah muntung disumpali urang sudah. Mungkin di waktu sekolah bahari nintu kada wara. Nah, sehingga kada jelas lagi hukum nih, haram, haram, halal, halal aja kada jelas lagi sudah. Nah, jadi itu ujiannya ujar Nabi bila kada wara. Di antara bersifat wara yaitu memelihara daripada kanyang dan banyak tidur. Nah, jadi urang nang wara tu kada banyak guring. Apalagi waktu belajar mungkinnya. Bila guru masuk ke kelas menguap sudah. Nah, bila guru auzubillah dan ini, ini, ini. Jadi anu muha guru ni kaya bantal kalau perasaan. Bila muha sidin aja handak guring tarus aku napa yu aja. Nah, ada nang kaitu di bah kakanakan tu pian, ini kakanakan pang di sekolahan tu ya lah. Mun nang kada, mun kita nih maajar duduk wara, pasti ada nang talukup sudah. Berdiri, ikam kada boleh baduduk kecuali melihat kawan nang mangantuk. Bila mangantuk ada kawan, ikam boleh baduduk, ngitu pulang berdiri. Jadinya sambil berdiri nah. Mancak dia guringnya kakanakan malihati. Kada boleh baduduk kecuali malihati dapat kawan dulu nang mangantuk. Jadi kawan ini kada wani mangantuk jadi higian aja. Napa mun nang badiri cacarian inya. Bila kada ada nang guringnya sampai istirahat kan berdiri tarus. Nah, inya. Tuh saat ngantuk dia. Diri, ikam duduk joko. Payam ya. Nah, ikam joko udah boleh membalas kena, tiwas ikam ngantuk. Jadi mau kakanakan itu jadi hatinya. Jadi kada wani guringan lagi inya. Amun kita nang Al-Fatihah, kemudian guringan lagi dah. Lihati aja kitabnya tuh banyak banar, Pulau Kalimantan, Barabai, au segala nang Kandangan ada sana. Ya, uma hibak liur di situ kitab tuh. Joko ikam kanang-kanangan lawan anak ikam gini nih. Napa bah kitab pian terjerikit tarus ya, terak, terak ya. Uma, soalnya banyak abahnya guring wara bah di sekolah. Nah, kenapa ya? Ya tadi kanyang, karena kanyang lalu banyak guring. Ini termasuk orang yang kada wara, kada hati-hati makanan. Dan berbicara yang tiada manfaat itu kada wara jua dalam menuntut ilmu. Dan berpelihara daripada makan di pasar. Nah, jadi kitab Ta'lim Muta'allim itu ada madahkan bila di antara nang menghilangkan wara duduk mencungkung di pasar. Nah, makan nasi kuning kah? Ya mun ini nah maksudnya nang istiqamah. Amun sakali-kali kada apa-apa nih tuh. Sakali-kali. Ini situ duduk nah, mamasar tarus sidin. Mamasar nah. Kenapa ya jar maka jar nah, dalam ulama itulah jar ulama nih maka kada boleh makan di pasar tuh. Karena mangacari urang satu, yang kedua Tempatnya nang kada barasih, di higa nang bulanak, di higa nang macam-macam, ya, tangan aja macam-macam orang melihat. Eh, makan, ya. Bujuran kah? Nawari warai, jar. Nah. Ini menyakiti pakir. Oh, makan macam-macam. Jadi jar orang nang penuntut ilmu ini bungkus aja. Napa pian, soto kah? Nggih, bungkus cina aja. Nah, jadi mengurangi makan di pasar. Nah, kecuali sekali-kali ya Allah menghargai kekawanan itu kada apa. Nah, ini ada tarus sidin. Di pasar semalam ada jua sidin jua. Mulai nang hanyar buka sampai tuntung pasar duduk aja di situ nah. Birangkang batis nah. Ya Allah, Cil, makanan Cil, ya, makanan ya. Tambah pulang duduk kan. Kena ada pulang nih tetamu di Loktabat, makan pulang sidin di pasar. Nah, itu tuh kada wara, kada wara di sidin. Jika ia mampu karena makan apa? Jika ia mampu, mun kawa kada kaya itu nah. Kenapa? Karena makanan pasar itu dekat dengan najis. Maksudnya ya kada barasih kaya di rumah ya kalo. Coba pian lah orang di pasar tuh nya mau banyu kada banyak kada gasan basuh piring tuh. Situ pang culupnya sudah. Lihat aja bejualan tuh. Jangan tersinggung nang mamasar lah. Jangan tersinggungnya batuntung makanan nang segalanya. Cup culupnya. Itu tuh mulai nang udah sampai nang bilang nang kaya minyak lamaknya banyak sudah. Situ pang menculupnya sudah. Sini naik. Kecuali nang parak sungai, ha, nah, angkut tarus ai banyu. Tapi ha, kada hakun orang pasar tuh nang kaya itu. Itu pang culupnya bilang disapunya lawan anu kena. Dah. Nah, itu mudah nang kaya itu kena di bawahnya, belum lagi nang pasar-pasar nang ngew, ya ada di bawahnya kucing baranak. Kena pulang ada pulang anjing kena nah di higa-higa nang betis saurang nah. Dia menjilati ih gitu nah. Nah, itu makanya jar orang wara tuh kada mau makan di pasar gitu. Satu. Dan nang kedua, jadi kada dibulihakan nih orang nang wara nih lah lebih jauh daripada mengingat Allah. Kan orang di pasar ini kan orang lalai banyak situ. Kada ada orang bezikiran pang di pasar. Makannya kan ada bilang kada bismillah macam-macam ai. Nah, itu. Dan karena mata orang fakir banyak melihat padanya. Nah, jadi orang fakir namanya nyamannya aja. Handak menukar makanan tuh ya kada beduit. Kada pacil gitu cil ya 20 saya seporsi aja. Aja. Nasinya aja gen jar. Kada beiwak gen jar. Kada beiwak kaya makan jar. Ini aja kada ada duitnya. Bah, makanya becari jangan sepertinya pulang. Tetapi mereka tiada mampu membelinya. Maka itu menyakiti perasaan mereka. Nih, ini nang jadi kada dibulihakan tuh. Maka hilanglah keberkahan makanan itu. Nah, bila sudah menyakiti hati orang, hilang berkah. Makanan tuh kada berkah lagi sudah. Kenapa yuk ada nang handak tapi kada kawa. Nah, itu keberkahan tuh hilang di sini. Kemudian, maka hendaklah seorang penuntut ilmu itu bersifat wara dalam segala halnya selama ia menuntut ilmu, lebih-lebih lagi wara dalam masalah makanan dan masalah kawan dalam menuntut ilmu. Maka jangan bersahabat dengan orang yang malas dan meremehkan agama. Jadi wara dalam kawan nih, maksudnya pilih-pilih kawan. Nang bila pinang katuju nang menggantung baterai nasional nah. Saban malam sembahyang subuh para ini jangan tapi dikawani. Kena kita tuh umpat jua. Inya nang maksiat nih pian capat apa menular lawan kita. Tapi kalau inya ibadah lambat, ya aja contoh kita dalam misalnya kita nih tulak ziarah. Sabisan, Pir, di mana Pir? Kita sembahyang Pir. Jadi jar supir, kena di masigit nang anu tu bundaran Rantau aja, ja nyaman situ aja mandak motor aja. Nah, buduan orang. Pir, anu kah sembahyang aja. Iya, dulu aja. Sembahyang maghrib di Kamuntai pulang, sembahyang anu di anu. Rokok aja. Ya. Jadi padahal sabisan ini tuan gurunya ada. Orang sembahyangan kada belum kada kawa mari kita kan nang agama nih kan. Tapi kalau kita nang maksiat, orang bejugit, bejugit tuh artis nih. Kita tuan guru lalu nih bakandaraan, oh batisnya aja. Kan, beguyang batis. Yang lah, melihat aja tuh orang bakaraokean nah kita lewat nah. Turun, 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 terus, terus. Tet, jadi yang anu penunggu. Jadi kita manulih tuh. Kada, aku kada manulih. Dung, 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 tang, dung, tang, dung, dung, ya. Kita, nah, jar, saparanakan manulih barataan. Kada karasaan kepala aja. Nah, jar jua kan. Hanyar lalu, apalagi nang badiam di panggung tuh ya. Nah, jugitan wara lagi sudah. Apalagi nang memang saurang mantan jablay jua. Mantan panyawiran jua tuh kada magan malihat, nah, tuh umpat haja tuh jua tuh. Umpat jua nah, bejuga jua. Jadi maksiat tuh kaya itu inya. Tapi kalau kebaikan handak manularakan tuh ngalih. Lihati dulu. Ya tadi saha 2 hari kita bamobil lawan anu, lawan kawan, belum tentu kawan tuh sembahyangnya. Padahal kita bawa itu, yuk kita ya duduk di masigit tuh sudah. Kadanya ija sih. Kita, Isya sembahyang kalian. Nah, dulu habian ya, ngantuk matan aja. Nah, ngalih banar manularakan sembahyang tuh. Ya lah, nah jadi kawan nang ini berbahaya kaya itu aja sudah. Apalagi kawan sakalambu makinnya lagi. Laki nih, bini nih, makinnya lagi. Hati-hati mah mutai kawin nih, pilih-pilih dulu. Ya lah, supaya nang istiqamah menuntut ilmu sama-sama. Usah gen kai nuntut ilmu jar. Bila pian tulak mengaji, parai malam ini jar. Nah, kada jadi ya mengaji. Soalnya tuh yang Allah. Nah, nang ka-11, hendaklah penuntut ilmu itu mengetahui segala pekerjaan yang menyebabkan hilangnya ilmu dan hafalannya, seperti sering berdusta. Nah, jadi bila urang nih katuju mengaji tapi pendustaan, paraya hilang ilmunya kena capat. Melazimi mengerjakan dosa, nah, katuju istiqamah mengerjakan dosa. Kada suah absen di jablay, ada, terus kena di langgar ada jua sidin. Kena kadang-kadang tuang azan, kena pas urang bakaraokean, MC karaoke sidin. Nah, japai burit artis ha pulang, nah, aja mau bajugit nang sampuk burit lawan nang tadi. Kena takana pina nang ama alim kena. Ya arhamar aja semalam hanya sidin anu, nah, kaya itu tuh. STMJ ngarannya, salat terus maksiat jalan jua. Kalau kita nih lah, ya, kadang-kadang kita tuh rancak menasehati diri saurang kaya itu jua. Bila sudah kita nih baik, jangan lagi dicampur. Nang kada baik tuh jangan lagi, ampih am sudah. Inya mun kita campur nih nang hirang nih, biar nang putih nih lah. Satitik ja nang hirang nih. Ya lah, ini banyu nih putih, nah buati cintah satitik ya, satitik. Ma, dikit aja ja ulun, ja ulun menjanguk mulai jauh jua jar. Ulun jua umpat mangganii di mobil ja, maantarakan sidin, maantarakan sama am jua. Nah, titiki ja nang hirang nih banyu nih. Nah, hirang am sudah. Apalagi nang banyak. Jadi gawian kita nang ini, urang disuruh istiqamah dalam ibadah tu lah. Istiqamah pangajian nih. Sakali ja inya malihat maksiat, bisa libur samingguan kena pangajian. Kenapa? Inya maubah, manuntut inya, maulah rusak hati kita. Nah, jadi bila kita sudah nang baik, dah ditalak tiga aja lagi sudah. Nang maksiat, nyaung hayam, ampihan am sudah. Bah mangaji, tasulisi wan guru, guru ja napa tuh dalam belakang kendaraan pian, hayam guru aja. Ini harus banar basaung guru aja no, uma, bapangajian tadi. Misalnya kadada pang di sini lah. Tapi ada yang mun aku mencari han kaya itu. Ada ya mengaji rajin aja nang bini jar anu guru aja, pokoknya pian guru kada apa-apa, sambat ha tarus jar, kisah nyaung hayam sambat ha. Mudahan lakiku sadar jar. Nah, jaku laki pian nang mana garang? Itu nang duduk nang parak pian rajin nya. Hah? Jaku iya kah? Itu guru aja harat nyaung hayam jar. Han, jaku kada tahu pada murid bisa basaung. Makasih guru aja, pokoknya pian kisah kada apa-apa sambat ha. Contoh-contoh nyaung hayam, berjudi, ini sambat aja. Napa garang? Ya mudahan sadar aja, jaku siapa? Laki ulun jar. Jaku laki pian mangaji wan aku jua. Ada jar rajin di gap pian jua duduk jar. Bah jaku. Makinnya ya lagi ku sambat menunggu tahun aja. Malam tunduk tunduk ya merasa badannya. Apa kada bom lagi mariam dah. Bum, parak banar orangnya. Nah, jadi Apa ngarannya tuh? Ya itu pang sudah. Jadi bila nuntut ilmu ini jangan terlalu lagi, ya, bukan jangan ampih gitu ya sudah. Atau memanggil orang tuanya dengan namanya. Nah, dalam kitab Ta'lim Muta'allim jua dikisahkan, atau dalam kitab nang lain tuh lah, ulun kada ingat jua ambilannya nih lah. Menyebabkan hilang hafalan, menyebabkan hilang ilmu bila kita mahiyau ngaran abah tuh ngarannya langsung. Ngaran mama Fatimah, Fatimah, tuh ada orang di luar ja. Bungul ja nama kuitan. Nyana. Bah ja, oh bah ja. Kada masih abah, kada mana. Oh Dulah ja. Oh iya. Dulah ngaran kuitan yang, oh Dulah ja. Tadi abah dia kada masih. Dulah ja. Oh mendangar ai langsung ya lah. Nah itu meh lah, no, dalam urang nuntut ilmu kada boleh nyambat ngaran kuitan tuh. Ya, cuma kadang-kadang kita gara-gara nyambat ngaran anak tuh lah, misalnya ngarannya anaknya Udin, Abahnya Udin ja, Abahnya Udin ja, lalu datang kena anu nih, apa nang baju hijau tuh, Grab kan apa ngaran nang kiriman-kiriman tuh, ngarannya anu, Soeharto misalnya, kada tahu sakampungan, sakalinya apanya Udin ja, ngintu ja urangnya jar. Kemana-mana, rumahnya sini nih ja, sini ja, parak masigit sini guru ja. Siapa yang Joko Soeharto? Paketan-paketan tuh. Gara-gara diyasinan, umanya Salma, umanya Pak anu, ngaran-ngarannya tuh kada tahu kita. Nang tahu tuh tukang catat nang arisan tuh aja ngarannya, siapa ini orangnya. Tapi nang di panggilan hari-hari kan umanya si anu ja, abahnya si anu. Nah, kena ada paketan nang datang, ya kada tabulik pulang paketan. Kada tahu kita. Sakalinya ya ngintu urangnya ja. Nah, itu pang bahaya jadi ngaran kada tahu ya Allah. Jadi perlu jua nang di nama di rumah tuh nah si anu tuh nah itu ada perlu supaya tahu tuh. Jadi urang kada maantar-antar lagi sudah. Nah, jadi mahiyau ngaran kuitan tuh maulah hilang hafalan, maulah hilang ilmu jua. Atau napa lagi, tidur sesudah salat subuh. Ini nang waktu sebelum isyraq nih, guring itu maulah kita hilang hafalan, maulah napa ilmu hilang, bahkan rajaki hilang jua, kada parajakian jua. Guring imbah sembahyang subuh. Mun guring kada bisa sambahyangan subuh pang, makinnya lagi. Guring imbah sembahyang subuh ja tadi, tapi hilang hafalan, apalagi mulai imbah subuh, mulai malam sampai jam 11 nya bangun, itu alahan lagi sudah. Maka ini menyebabkan fakir harta dan fakir ilmu. Nah, jadi badusta, selalu mengerjakan dosa, mahiyau mama abah lawan ngaran, guring imbah sembahyang subuh, ini dua. Menyebabkan fakir harta dan fakir ilmu. Kada parajakian, kada mau dapat bila mengaji. Dua. Nah, jadi sembahyang subuh, sembahyang dulu. Nah, bila kada jam 6.30 hanyar guring. Mun balum 6.30 jangan dulu. Maka kan nyamanannya ya Allah, apalagi mengantuk lambat guring. Bah nang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya. Guring lagi ya sudah. Bungkam lagi kada dipacul. Ya Allah misalnya, nah tuh kada parajakian. Siti Fatimah anak Nabi suah nang kaitu, imbah sembahyang subuh barabah wan bungkana-bungkananya disipak Nabi. Jadi dia, wah bangun jar Nabi, parajakian, kada parajakian nih, malaikat Israfil berbagi-bagi tahu lah. Nah, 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 seorang tuh guring kada dapat. Dibagi-bagi kayak kita nisab pokoknya lah. Jadi siapa yang sebenarnya sudah la ilaha illallah, la subhanallah, subhanallah. Nah, dapat salam dari seorang. Itu pang apa tuh? Guring jar. Liong. Kada pajak kada barajakian ya. Nah, itu nah pangarannya tu lah penyebabnya nih. Orang beilmu harus tahu jua, beingat-ingat jangan pengguringan banar. Sabagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yaruddul qadara illa du'a, wa la yazidu fil umri illal birra. Fa innar rajula la yuhrimur rizqa bidzanbin yusibuhu." Tiada menolak jar Nabi qadar melainkan doa, dan tiada menambah umur melainkan berbuat baik. Karena seseorang ditegah rizkinya dengan sebab dosa yang ia kerjakan. Jadi ujar Nabi, "La yaruddul qadara illa du'a." Kadada nang kawa manolak kadar, Kadar tu jar kita kaputusan Tuhan. Diketuk, kita ni kan diketuk sudah. Ikam pada umur seini, ini, ini, tok, tok, tok. Udah, tak kawa lagi dah. Kada kawa maubah tu, kada nang kawanya. Illa doa. Kecuali doa. Doa aja tarus kita nih, badoa aja tarus. Nah, padahal seharusnya kita misalnya, napa ya, dapat bini nang panyarikan, dapat ini, tapi setiap hari badoa, Allahumma ja'al, ya Allah, berikanlah ulun bini nang ini, nang baikan, nang ini, nang salehah, ini, ini macam. Tiap harinya badoa itu tarus. Nah, sakalinya babini baikan jua ai. Ya Allah, amunnya tabini nang panyarikan jua, kada lawas ampihan tu kena. Apa bini nang kadua nang tabagus? Nah, mun kaya itu tuh. Jadi, padahal jar malaikat catatannya kada bagus pang, inya badoa tarus. Apa nang kaya kisah nang Syekh Bukhari Jailani itu yang sudah sering kita sama kisahakan lah ini. Ikam, ujar paguruan sidin, jar Syekh Ahmadu Dibas, bila tulak badagang, pian dibunuh urang, harta pian habis. Mun pian tulak bulan gini nih, aku malihat sudah catatan ikam ini, ikam dibunuh urang, hartamu habis. Diparai ha tulak. Datang lawan Syekh Abdul Qadir Jailani, bukan datang, tatamu di jalan, napa ikam? Wahai Syekh Abul Muzaffar, napa maka ikam anu pina anu nih, pina kada bersemangat? Ulun guru ai handak tulak badagang, sudah siap dagangan sudah, sakalinya jar guru kita, jar Syekh Ahmadu Dibas, kada baik tulak, harta ikam habis, ikam dibunuh urang. Ikam mah kaya apa? Ya kada kawa ai lagi jar sidin, mun nang jar guru jangan tulak. Tulak ha. Tulak ha ikam jar sidin. Insyaallah ikam untung aja. Ya lah guru lah, tulak ha ikam jar sidin. Wali ya lah. Wah, berdoa terus sehingga Syekh Abul Muzaffar tadi itu alhamdulillah selamat. Lalu keuntungan banyak, dapat duit. Membawa duit 700 dinar, dapat buhujung 1000, jadi tiga, jadi buhujung 300, jadi 1000. Pas semangat nang pina nanu badagang, sakit parut bahirai, andak duit di gantungan situ. Batuntung babasuh, guring, kada ingat lagi duit situ baandak. Sakalinya di guring ini datang perampok. Serahkan dagangan ikam, serahkan ini, ini. Ayo, pian mana? Nah, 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 nah. Cuk, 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 cuk. Ah, dicatuk urang di gulu sidin ini. Tapi dalam mimpi. Dalam mimpi. Ah, aja. Ah, jar sidin. Bedarahan gulu ini, bedarah sedikit. Sakit bakas dianu urang kaya itu, kaya apa? Sakali buncilak mata. Hah? Alhamdulillah, aku masih hidup. Dalam mimpi sakalinya nang dibunuh parampok tadi tuh. Hah, duitku mana, duitku, jar sidin. Langsung hus ka WC. Hanya ada bagantungan masih. Alhamdulillah. Hitung, hitung, hitung. Langkap sarupiah kada kurang. Nah, alhamdulillah. Jadi bulik ka Baghdad. Aku ni ka mana yo lih maantari nang ni nah, oleh-oleh ada nah. Handak guru tuha atau Syekh Abdul Qadir Jailani. Mailangi Syekh Abdul Qadir Jailani anom, tapi bujur. Mailangi guru tuha, ya salah pang anunya nih, ya luput anunya nih. Di tangah jalan tatamu guru tuha. Handak ka mana ikam? Ulun handak wadah pian guru ai. Wadah sana aja. Datangi Syekh Abdul Qadir Jailani. Karena inya manduaakan wan ikam. 17 kali samalaman doakan ikam, sehingga ikam selamat jar sidin. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Alhamdulillah nih hadiah guru ai anu nah. Napa ulun selamat, alhamdulillah, alhamdulillah, jar Syekh Abdul Qadir Jailani. Kan urang bahari tu ya Allah, batakun wan guru dulu handak tulak ka mana kah, badagang ka mana kah, minimal minta doa dahulu. Nah, habis itu, alhamdulillah guru, makasih banar pian manduakan ulun 17 kali samalaman, ujar Syekh Ahmad Dibas. Jadi jar Syekh Abdul Qadir, kadanya 17 kali pang. 70 kali aku samalaman mandoakan. Sehingga takdir ikam nang asalnya ikam tu memang dasar dibunuh, harta ikam diambil, dipindah Tuhan ke dalam mimpi. Tapi tetap berlaku takdir Tuhan tu kada kawa kada. Ini sudah di anu dah, sudah diketok sudah. Tapi harus berlaku. Tapi diandak dalam mimpi. Itu napa ya? Gara-gara doa. Ya, dulu ada jua Nabi Musa nih didatangi oleh seorang perempuan. Wahai Nabi Musa, tolong sampaiakan lawan Tuhan. Ulun handak baanak. Handak baanak kaya urang jua. Nah, ini Nabi Musa kena. Mendoakan inya. Ya Allah, tuh tadi binian datang wan ulun minta sampai yang lawan pian, inya handak dapat anak, inya handak jua bisi anak. Hei Musa, ujar Tuhan, sampaikan lawan si perempuan tadi bahwa di dalam ilmuku inya tu mandul seumuran. Inya mandul seumuran. Jadi biar kayapa haja kadada takdir baanak inya. Nah, dipadahakan oleh Nabi Musa, ulun sudah menyampaiakan pasan ikam, cuma jawaban Allah Ta'ala, ikam mandul seumuran. Mun kaya kita, mandul ulun ni kada mau, kayapa ulun handak baanak, ya nah, itu lagi. Kada sidin memenangan nang itu dah. Beberapa tahun kemudian betamu Nabi Musa lawan si perempuan tadi sedang menggendong anak. Ini dia guring. Hah, jadi Musa. Cil, tu anak pian kah, Cil? Inggih, alhamdulillah, wahai Nabi Musa. Nah, Nabi Musa, makanya Tuhan kada baanak nih. Ya lah. Ya Allah, jar Nabi Musa, tu anaknya kah? Ih, jar Tuhan, anaknya jua ai. Ai, maka jar pian sumalam mandul. Ujar Tuhan, inya saban malam, Musa ai, siang malam manyambat ngaranku. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, minta anak, ya Rahman, ya Rahim, minta anak. Ulun kada banyak-banyak minta, ulun minta anak haja. Pian pangasih panyayang, pian pangasih panyayang. Ulun minta saikung, minta anak haja, Tuhan ai. Tiap malam nyambat aku, ya Rahman, ya Rahim. Aku ni kan, jar Tuhan, panyayang, pangasih, pangasih, panyayang. Nah, maka aku kalahkan takdirku. Nih, aku menangkan permintaannya, jar Tuhan. Jadi, bisa lah kaya Tuhan gitu loh ya. Bah, Tuhan tu kan ada sifat harus ngarannya. Sifat Tuhan tu 20 nang wajib, ya kalo, wujud, qidam, baqa nih. Lalawanannya 20, nang harus satu. Harus itu memperbuat sesuatu nang mungkin atau meninggalkannya. Artinya bahasa Banjarnya sifat Tuhan tu ada harus, bulih. Napa bulih bagi Tuhan ya? Memperbuat sesuatu sakahandaknya. Itu sifat Tuhan. Serahku aja Tuhan. Kayapa? Adalah. Tu Tuhan ai anu kada suah sembahyang inya tu nya. Buat ke dalam surga. Eh, napa? Serahku aja Tuhan. Jadi Tuhan tu ada tasarah. Jadi kita ni kan Tuhan berataan semuanya nih, ya kalo. Bisa ai ha. Makanya kita jangan putus-putus. Jangan putus-putus harapan lawan Tuhan, sangka baik haja lawan Allah Ta'ala tu. Sangka baik haja. Beh, jamun mati masuk neraka ini aja. Jangan, jangan kaya itu kita. Biar sampai orang napa kan atap kita. Bah, pian orang nang tu ada nang batato-tato buhan jamaah tablig tu, ya Allah. Buhan nang babulang-bulang dikira alim kan ada inya. Nah, matanya sini bakas disayat macam-macam. Nah, inya Tuhan mah bisa aja. Ikam kada boleh sembahyang dahulu, mun kada dihapus ngitu tuh, nah kayapa tuh nah, sia-sia sembahyang. Ada buhannya kada, buhannya tuh bayang ha, kaina mahapus. Oh, sampai menangis buhannya, "Ya Allah, ampun dosa ulun ya Allah." Iya. Nah, nah, selamat inya sakalinya. Bisa aja nang kaya itu tuh. Nang membunuh sampai 99 tuh pang, ya lah, 100 ya masuk surga jua. Nah, jadi ujar Tuhan, ujar Nabi, kadada nang kawa manulak takdir itu kecuali doa. Nah, itu pentingnya kita nih orang ahli sunnah wal jamaah nih berdoa. Ada sebagian orang ada, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Bulik lagi dah. Maka jadi imam, jadi jawabannya imamnya kabur aja. Turun imamnya, nah, itu yang diimami orang nang kada berdoa tadi. Pak, kada berdoa kah? Sembahyang tu doa am sudah lah, jar sidin. Sembahyang tu doa am sudah. Iya, tapi kan Nabi berdoa. Nah, kaya ini nah, adalah pian pabila nang kaya ini nih. Ada salah nang kaya itu Tuhan tahu ai jar. Nah, iya sudah. Ada salah kaya ini kan Tuhan tu tahu ai ha sudah jar. Iya, tapi kan Nabi malajari nang kaya ini nah, angkat tangan berdoa Allahumma, Allahumma tu mananya? Nah, iya tadi. Nah, jadi kita maamalakan nang kaya ini nih, maamalakan artinya mudah-mudahan doa kita tu pangabulan ya Allah. Dan tiada menambah umur melainkan berbuat baik. Nah, jadi mun handak kita panjang umur tu berbuat baik. Tapi kaina ujar ulama, bahkan ada yang menang ujar Nabi katalah di akhir zaman itu nang baik-baiknya diambili. Nah, Jadi jangan tapi talalu baik banar jua. Habis umurnya. Nah, maksudnya tadi kalau hadis di sini bila kita baik panjang umur. Nah, tapi mun kita melihat wah ini jua nang guru si anu meninggal, si anu haji si anu nang bahari nah meninggalan sudah ja. Anaknya ini kada lagi kaya bahari. Kemudian pulang napa? Dan karena seseorang ditegah rizkinya dengan sebab dosa yang ia kerjakan. Jadi nang maulah kita kada barazakian, nang maulah kita terhalang razaki itu ujar Nabi sabuting aja, dosa kabanyakan gitu nah. Nah, kita tuh istighfar ya kah? Nah, kemudian faidatun wallahu a'lam bissawab. Masih lagi adab-adab menuntut ilmu nih, padahal gasan kekanakan pang nih, cuma pembukanya aja nuntut ilmu nih. Kayaknya imbah-imbahnya ini kita penting banar nih, ada adab nang lain lagi insyaallah. Ya mudah-mudahan ya lo ya, artinya paling kada kita tahu mun ada anak kita, kita lajarakan nah kaya ini ini nah, nah kada boleh ini ini nah itu supaya inya barakah ilmunya. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, barataan salamat dunia, salamat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.